Üks kuningas oli kord maata ja krooni ei olnud tal. Nii elas see kuningas väike, suure sinise taeva all. Nii elas see kuningas väike ja kurvaks sai tema meel, et teistel on maad ja kroonid ja temal ei ole veel. Läks kuningas targa juurde, kust saada krooni ja maad. Tark ütles, mine ja oota, ja kord nad mõlemad saad. Läks kuningas tagasi koju ja jälle ootama jäi. Läks koju ja istus maha oma troonile paljapäi. Ta istus ja läksid päevad ja nädalad ja kuud. Ta silmis paistis taevas ja päe kohal kõikusid puud. Ta silmis paistis taevas ja juustes lähenev talv. Nii kuningas istus ja ootas, et tema päe oli hall. Ei saanud kuningas krooni ja maad ei saanud ka. Ta surmani troonil istus ja troonil suri. Kuulusa mees, Viro mehi. On tippa silmässä teille ja meille. Viimeisillä laululla. Yhdistäkö se meidät? Se yhdistää. Olemme veljes kanssa. Hyvä. Niin paljon tööt ja vaeva näinut ja tema tahtis, että me hästi laulamme. Ja teie olette ka onnellikut? Olemme. Väga onnellikut. Entä kyllä teet sinut sen aparaatilla? Nämä paluvat, että meidät. Vaat sille seltskonna pealt. Sa tuled teid ootaks. Ja. Saaremaa ja anna Eidi palun omalt ka. Siis saab pilti teha. Oota proovi veel. Kõik võivad laulda, kes teevad kommi laulu. Ma ei jääda koos liigutustega, jah. Ma ei jääda nii kas kihelkonnas, suguselt siis perekonnas, Aasias ja Afrikas, Lätis, Leedus, Eestimaal. Ma ei jääda nii kas kihelkonnas, suguselt siis perekonnas, Aasias ja Afrikas, Lätis, Leedus, Eestimaal. No mis ma talle ütlen? Ma ütlen, et ta on Eesti koorimuusika jaoks teinud enneolematu ausamba nii-öelda nii endale kui Eesti koorimuusikale. Et aitäh, Gustav, et sa oled olnud. Sa ütled, et Gustav on õnnelik praegu? Jaa, ma arvan, et kui Gustav praegu seda näeks, mis siin praegu toimub, siis ma arvan, et ta oleks väga õnnelik. Et asi on edasi läinud, ei ole midagi, ei ole... Midagi ei ole seisma jäänud, Eesti koorimuusika areneb edasi ja Gustavile suur tänu. Gustav, ole kaasa meiega.
Nii maa tuli kuninga juurde, maa must ja jahe ja suur, ja tasa sirutas sõrmed luude vahele elupuu juur. Nii kuninga kroonisid viimaks oma juurtega elupuud ja suure leidmise õnnes maaks sulasid tema luud.